Mantri, khe jang Sanjay Pal ji, khe chini Tripura ni Kalyan Ashram ni Sangathan Mantri se. Khe ubo thanngnai yo ang sa khnari mdei Hamsapara wo tong, khe Hamsapara wo chung ma tongmo ma, brekhe ma tong thanng. Abo ma khe bung Chief Secretary bai khe ye Bipin keha, jang bo Baisab keha, khe Sandeep ji keha khe brao Chief Secretary bai malai ye, Chief Secretary bai malai pai sing khe abo rao keha Chief Minister bai khe phone lai ye ar khe samung tang ye Chief Secretary bai phone lai pho tongmai yo bung. Ar khe ye kauma salai ye, chung no Hamsapara tongmaimo phi ye khe le jang Baisab sing se. Khe abo no khe ye miya khe phuh wo ni kok masa saphi nai, miya khe phuh wo abo tosi rao phai mang tong phuh wo sono abo OSD phai ou, OSD ni kok ma pho ang bung no sa khnari ou. Khe keha pho se sisao ya, ja bung phaimo se, Chief Secretary pho se sisao ya, sisi ya bung phaimo se. Khe buju humai ya. Khe Chief Secretary bai salai ye, bung nai khe buju humai ya hing sa tong phuh bung pho. Pranto ni sodosso. Tre tui tong o ajang se. Abo jang bo tong khe, nai khe bo Jonomohon Tripura, abo khe Kanchanpur, hostel ni in charge.